okasyon. Candon City Division, tara na! Naimbaga bigat yu amin ubing, ken pagpatyan mi anaganak. Welcome to Tirat Pass Network, DepEd Candon City Teleskwela. Kanlungan ng kaalaman, tungo sa kahusayan at kaunlaran. Tara na! Siya ni Teacher Marife, ti maestrayo ita nga aldaw. Tatabigat ubing, may samanen alaksyon, ti intay adalen. At datayo iti umuna nga aldaw, ti may kadwa a kwarter. Intayo nga rod ituloy, ti inkay panagadal, habang aradta kayo unek ti balayo. Agadal kayo, babaen ti daytoy nga video, ken panagsungbat ti module, ti tulong, dananang, ken tatang, wenno nataingan nga kadwayo, di tabalayo. Ti leksyon tayo, tatang aldaw ket, na ibasar ti most essential learning competency, natutukoy na may pamilya ang bawat isa. Itangarod ubing ti panggep na maisagana, ket maibaga dagiti miyembro ti pamilya, ken masansan nga ar-aramidenda. Sakbay tayo ngarod nga agrugi ubing, intayo pa iti panagkararag. Amaan na ilangitan, daydayawen ken pagyamanan da ka itang aldaw. Aywanan na kami, bayat ti ingkang panagadal. Tulungan na kami, tapno agbalin kami anasayaat nga anak mo. Daytoy ti dawaten mi, tinaga ni Apo mi a Jesus. Amen. Ket itaubing, intay kitain, ti kasasaad ti panawen. Kumita ijerwar. Anya ti tiyempo tatta. Nainit, natudo, naulep, wenno naangin. Wen, tataket, nainit. Intayo nga rod kantaen, ti tiyempo, itaan na init. Sumabay kayo nga rod kanya. Anya ti tiyempo ita nga aldaw. Anya ti tiyempo ita nga aldaw. Anya ti tiyempo ita nga aldaw. Tiyempo ket na init. Init na init ti tiyempo ita. Na init ti tiyempo ita. Init na init ti tiyempo ita. Ti tiyempo ket na init. Anya ti tiyempo ita nga aldaw. Anya ti tiyempo ita nga aldaw. Anya ti tiyempo ita nga aldaw. Ti tiyempo ket na init. Init na init ti tiyempo ita. Na init ti tiyempo ita. Na init ti tiyempo ita. Ti tiyempo ket na init. Ayan dagiti lalaki, ayan dagiti lalaki. Adda kami ditoy, adda kami ditoy. Kumusta dagiti lalaki? Kumusta dagiti lalaki? Isaya, amen. Isaya, amen. Ayan dagiti babae, ayan dagiti babae. Adda kami ditoy, adda kami ditoy. Kumusta dagiti babae? Kumusta dagiti babae? Masaya at med, masaya at med. Ayan dagiti lalaki, ayan dagiti lalaki. Adda kami ditoy, adda kami ditoy. Kumusta dagiti lalaki? Kumusta dagiti lalaki? Isaya, amen. Isaya, amen. Ayan dagiti babae, ayan dagiti babae. Adda kami
Sumabay nga interrogyan ti leksyon intay pay amwen dagiti paganurutan. Umuna, isagana ti lapis ken papel. Maikadwa, dumngeg a nasayaat ken ni maestra. Ken ti maudi, tungpalen dagiti maited nga aramiden. Itaubing, intay amwen dagiti sumaganad at arabay asaludsod amasumbatan kalpasan ti panagkanta ti pamilya. Umuna, siya sino dagiti kameng ti pamilya? Maikadwa, anya dagiti nasansan nga araramiden ti pamilya. Sumabay kayo nga rod, ta intay kantaen ti pamilya. Ti ayog, ti where is taman, nga kinanta kada tayo ni Maestra Elisa Justo. Ayan na ni tatang, adak ditoy, kumusta ka tatang, nasaya at akmet, nagragsak, taadda ka. Ayan na ni nanang, adak ditoy, kumusta ka nanang, nasaya at akmet, nagragsak, taadda ka. Ayan na ni manong, adak ditoy, kumusta ka manong, nasaya at akmet, nagragsak, taadda ka. Ayan na ni manang, adak ditoy, kumusta ka manang, nasaya at akmet, nagragsak, taadda ka. Ayan na ni ading, adak ditoy, kumusta ka ading, nasaya at akmet, nagragsak, taadda ka. Naglalaingda, intayo nga rod sumbatan, ti umuna sa lutsod. Siya sino, dagiti miyembro ti pamilya, naibaga iti kanta. Ni tatang, ni nanang, ni manong, ni manang, ken ni ading. Wen nasaririt, iti daytoy nga ladawan ubing, ti pakpakita na ket pamilya nga adda ni tatang, nanang, manong, manang, ken ading. Mabalin nga tidaduma kada kayo, ket ti pamilya nga addaan kayo, ket kadwayo dalulong, lulang, anti, wenno angkelyo. Ngem uray no kasta, anyaman ti pamilya nga addaan kayo, ti importante ket agiinnayat, agtitinulong, ken agpipinnatek. Ti maikadwa sa ludsod, anya ti marikna no kompleto ti pamilya. Wen naragsak, da kayo ubing, naragsak kayo metlaeng kadi, nalaing. Intayumet nga rod kitaen, dagiti masansan nga araramiden, ti maysa nga pamilya. Anya to pubraen da ubing? Wen mangmangan, ti pamilya ket rumbeng nga agigiddan, wenno agsasango nga mangan, tapno naragrag sakmet laeng. Da kayo kadubing, agigiddan kayo metlaeng nga mangmangan? Naimbag launay no agigiddan kayo mangan.
Anya ti makita yu ti ladawan ubing. Wen, pamilya nga agbuybuya iti TV. Agbuybuya kayo metlang kadwayo da tatang, nanang, manong ken manong yu. Naragsak nagbuybuya kayo asang kapamilyaan. Iti paborito yu agbuybuyaen iti TV. Sa dino ti papanandag iti miyembro ti pamilya. Wen, mapanda ti simbaan. Mapanda agyaman ken Jesus, tatartarabayan na ti tunggal miyembro ti pamilya. Mapmapan kay metlang makimismisa ubing. Nalaing, masapol ti intay pa nakimisa, tapno ti kasta ad-adupay ti ited ni Apo Diyos, a bendisyon ti pamilya tayo. Iti dadumamet, ket mapanda iti moske, wenno kapilya. Apanda makigimong, ken nagdaydayaw iti Apo. Ti panagigiddan amangan, mapan makimisa, ken agbuya ti TV, ket sumagmamanulaeng kadagiti aramid ti pamilya nga agkakadwada. Mangipakpakita laeng nga titunggal miyembro ti pamilya ket naragsak no agkakadwada ang mga ramid kadagitoy. Nagdinggen kayo metlaeng analaing ubing, ti umuna nga aramiden, ibaga no sino ang miyembro iti pamilya iti maipakita iti ladawan. Sino ang miyembro ti pamilya daytoy? Ni nanang? Wenno ni tatang? No ti sungbat mo ket ni tatang? Usto ti sungbat mo. Sino ang miyembro ti pamilya daytoy? Ni nanang? Wenno ni manong? No ti sungbat mo ket ni nanang? Nalaing, usto ti sungbat mo. Sino ang miyembro ti pamilya daytoy? Ni manong? Wenno ni manang? No ti sungbat mo ket manang, nasaririt, usto ti sungbat mo. Sino met ang miyembro ti pamilya daytoy? Ni manong? Wenno ni manang? No ti sungbat mo ket ni manong, nasaririt, usto ti sungbat mo. Para iti sumaruno nga inkay aramiden, alaen ti lapis ken papel, ket i-drawing yu ti naragsak a rupa, no ti pakpakita aladawan ket nasayaat nga aramid ti pamilya. Ket naliday met a rupa, no saan a nasayaat nga aramid iti pamilya. Nakasagana kayo kadin ubing? Iti maipakpakita iti ladawan, nasayaat kadi, wenno saan? Anya ti sungbat yu ubing? Nalaing, naliday arupa, tagap apada. Anya ti drawing yu dita papel yu ubing? Sige, ma'am. Nalaing, naragsak a rupa, tanasayaat ti pamilya nga agkaykaysa nga agkarkararan. Anya ti drawing yu dita papel yu ubing? Naliday a rupa, tasaan a nasayaat ti pamilya asaan nga agigiddan amangan no adda kayo metlaeng itauneg ti pagtaengan nyo. Anya ti
iti drawing yu dita papel yu ubing. Naragsak a rupa, tanasayaan, ti pamilya nga agbuya nga kagkakadwa. Naglalain kayo ubing. Daytoy ni tatang, daytoy ni nanang, daytoy ni manong, daytoy ni manang, daytoy basit, iso ni ading, ayatek isuda amin. Daytoy ni tatang, daytoy ni nanang, daytoy ni manong, daytoy ni manang, daytoy basit, iso ni ading, ayatek isuda amin. Laglagi pen ubing. Nga amin tayo, ket adda iti nakaibilangan na a pamilya. Ti pamilya ket adda dagiti miyembro na. Ngarud, irespeto iti tunggal miyembro ti pamilya. Para itubrayan nyo di tabalbalayo, agpatulong, kadananang, tatang, manong, wenno, manang. Mga ramid iti istit papet ti pamilya. Kitaen ti pagarigan iti sumarunua ladawan. Tayo ijay eskwela, agadal ka nagsursuro, gargarawan ang dumaduma-rami din. Agsalag kini-kini, hindi maikampay-kampay, agpadak-padak, kaya naglagto. Nagragsak iti agadal, nagadot masursuro, nudong ngeke ni maestra lumain tayo. Elepante, elepante, nagdakkel, nagdakkel, dakkel tila payag na at ito ti agong na, kastoy ti pagnana, kastoy ti pagnana. Elepante, elepante, nagdakkel, nagdakkel, dakkel tila payag na at ito ti agong na, kastoy ti pagnana, kastoy ti pagnana. Agyaman ak ubing ti inkay panagbuya. Sa bali manen nga adal ti inkay nasursuro itangal daw. Manen, siyak ni Teacher Marife, agingga ti sumaruno a panagkikita. Bye-bye!